Diolch yn fawr iawn i'r rheina chi sydd wedi bod yn disgwyl yn y Departure Lounge i ni allu cychwyn yn Gwasanaeth a diolch i Gwydion a Lydian y Cefn am ymdrechu ac ymdrechu hefo y PowerPoint. Felly rheini chi sydd yma bore yma, feddyliach chi gobeithio wedi cael ar y sgrin. Wel, gan bod ni wedi bod yn disgwyl i gychwyn, na i radda newid y cywair a na ni agor y cyfarfod mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu troi atach chdi ym mhob sefyllfa, Arglwydd. Da ni'n diolch bod chdi yn trarglwyddaethu drost bob dim, Arglwydd. Yn ymdrechion i bore yma hefo'r technoleg, Arglwydd, da ni'n gwybod bod ni'n gallu ymddiried yna chdi hefo'r pethau mawr, Arglwydd. Bod ni'n gallu dod atach chdi bore yma, si bynnag wythnos da ni wedi cael, pa bynnag ffordd da ni'n deimlo, Arglwydd, a gwybod bod chdi yn rigarog, bod ni'n gallu rhoi'r pwysau yna i chdi. A da ni'n diolch, Arglwydd, bod chdi yn gwenu arna ni, rhywun fath ar hael bore yma. A felly, Arglwydd, da ni'n gofyn y fydd i di hefo ni yn gwasanaeth ni. Da ni'n gofyn y fydd i di yn siarad trwy Alun fydd yn pregethu bore yma, Arglwydd, yn gofyn dyfendith arno fo ac dyfendith arna ni fel gwrandawyr hefyd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, dwi'n wedi drio cofio y cyhoeddiadau. Yn ffodus, mae'n fis Awst, so does am lot ohonyn nhw. Does na ddim cyfarfodydd nos Sul yn ystod mis Awst nag ysgol Sul, ond mae'n y gyfarfod gweddi nos Ferchar am 6:30 yn Nhŷ a Sera, neu hefyd dros Zoom. Dyn Sul nesa, bore Sul nesa, Dafydd Job bydd yn pregethu yn arwain yn gwasanaeth ni. Cofiwch yn ystod yr wythnos yma am y plant ar ieuenctid sy'n mynd ar wersylloedd. Mae'n rhaid i mynd yn barod ddoe, eraill i fynd pnawma. Mae gennym ni hefyd oedolion o'r eglwys yn mynd ar wahanol wersylloedd. Da ni'n cofio Rhodri yn arbennig yn mynd ar dy wersyll cyntaf. Rhodri, da ni'n gweddio y geidi be mae'r Sais yn ei alw yn joyful endurance. Ac da ni'n cofio amdana chdi ag wrth gwrs y plant yn gweddio a gewch chi gyd amser braf, amser bendithiol ac hefyd y fydd pawb yn ddiogel ac bydd hefyd y tywydd gobeithio yn gwenu arna chi. Mae'n braf hefyd croesawu hen wynebau nôl, bobl sydd wedi bod ar wyliau, ac hefyd ymwelwyr. Dyna un o'r pethau sy'n braf ynglyn â mis Awst. Da ni'n mynd o fod yn gweld gwynebau newydd ac bobl yn mynd i ffwrdd ag atiau. Da ni'n gweddio gewch chi fendith yn ymplith ni fore yma. Wel, beth am ni gychwyn yn addoliad hefo yr emyn gyntaf. Os da chi'n gallu craffu ar eich ffona, mi sylwch chi na yr emyn ydy fe enaid mola ddiw'r gogoniant. Be sy'n hyfryd am yr emyn yma ydy da ni'n cychwyn trwy sôn amdana ni'n hynna'n tua brofodd eiffa ddiant, tua olchwyd yn y gwaed. Cyfeirio at ni'n siarad hefo'n eneidia, ond hefyd yn beth gwbl bersonol. Ond erbyn ni gyrraedd diwadd yr emyn, mae gennym ni'r syniadau cosmic yma, bod yr hael a'r lloer o flaen Duw yn ymgrymu, holl luoedd nef uwch ben. Mae'r Duw yma sydd yn ddiw ar y bydysawd, ar yn byd ni, ar bob sefyllfa, hefyd wedi dod yn bersonol at bob un ohona ni. Felly, ni godi a chanu yr emyn yma. Oh,
meddwl i fi gyfeirio yn y weddi, mae Alun sydd yn pregethu hefo ni bore yma. Felly Alun Thomas wedi croesi'r fennau, a mae'n hyfryd bod chdi yma hefo ni, Alun a'r teulu i gyd hefyd, a da ni'n gweddio bendith yr arglwydd ar yn amser ni hefo'n gilydd. Wel, mae'r darlleniad yn dod o ddiwedd lythyr Paul at y Philippiaid. Felly, os gynnwch chi y Feibl, ag ofyn i chi droi i benod 4, a dim fydda i'n darllen o adnodau 1 i adnod 13. Mae'r darn yma'n llawn o anogaethau. Da ni wedi cyfeirio'n barod am joyful endurance. Wel, mae'r darn yma yn sôn am lawenydd y Cristion. Felly, am hynny fy nghyfeillion, anwyliaid yr wyf yn ei reithi amdanynt, fa llawenydd am coron, safwch yn gadarn fel hyn yn yr arglwydd fy nghyfeillion anwyl. Yr wyf yn annog ei dodia ac yn annog sy'n tiche i fyw yn gyntyn yn yr arglwydd, ac yn wir y mae gennyf gais i tithau fy nghydymmaeth cywir dan yr iau, rhod y gymorth i'r gwragedd hyn a chydymdrechodd am mi o blaid yr Efengil, ynghyd â Clement am cydweithwyr eraill sydd ei henwau yn llyfr y bywyd. Llawen hewch yn yr arglwydd bob amser, fyddywedaf eto llawen hewch. Bydded eich hynhawsedd yn hysbys i bob dyn. Y mae'r arglwydd yn agos. Peidiwch â phryderu am ddim, ond ym mhob peth gwneler eich deisyfiadau yn hysbys i ddiw trwy weddi a gymbil ynghyd a diolchgarwch. A bydd tangnefedd Duw sydd gorywch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Bellach gyfeillion, beth bynnag sydd yn wir, beth bynnag sydd yn anrydeddus, beth bynnag sydd yn gyfiawn a ffyr, beth bynnag sydd yn hawgar a chanmoladwy, pob rhinwedd a phopeth yn heiddi clod, myfyriwch ar y pethau hyn, y pethau rydych wedi ei dysgu a'i derbyn, ei clywed a'i gweled yno fi, gwnewch yr rhain, a bydd Duw'r tangnefedd gyda chwi. A mae'n llawenydd mawr yn yr arglwydd i mi, bod eich gofal amdanaf yn awr o'r diwedd wedi blaguro eto. O ran hynny, roedd y gofal gennych yr amser cyfaddas oedd yn eisiau. Nid fy mod yn dweud hyn am fod arnaf angen oherwydd yr wyf wedi dysgu bod yn fodlon beth bynnag fy amgylchiadau. Gwn sydd wedi gymryd yn arostwng a gwn hefyd sydd wedi fod i'ch ben fy nigon. Ym mhob rhyw amgylchiadau, yr wedi dysgu'r gyfrinach sydd i ddygymod bod a llawnder neu newyn a helaethrwydd neu brinder. Y mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerthu i, wel, amen i hynny yn de. Wel, gan ni droi at yr ail emyn rwan. Mae hon yn emyn, fy'n ein o'ch chi'n gyfarwydd, neu yn fwy cyfarwydd â hi yn Saesneg, eraill wrach wedi i'w chanu hi'n Gymraeg. Bendigedig 8, pan mae'r tir yn cynhyrchu ffrwyth am digonedd yn llifo'n rhwydd, bendigedig 8. Ond hefyd, mae'r geiriau yn atgoffa ni, bendigedig 8, pan mae'r byd fel diffeithwch chi ac rwy'n crwydor anialwch cryn. I beth am ni godi a chanu.
Wel, bore da bawb. Mae o'n hyfryd iawn cael bod efo chi y bore yma wrth i ni addoli Duw gyda'n gilydd. Os ni'n licio ni gyd darllen adnod o'r Beibl, sef Psalm 86, adnod 5. Mae Gwawr wedi rhannu'r adnod yn barod yn y grŵp merched, ond dim eisiau am y chi dynion. Felly, a da ni am darllen o gyfeithiad Ia Morgan. So, Psalm 86, adnod 5, a da ni am ddarllen o'r hen gyfeithiad William Morgan. A tra bod chi'n ffeindio yr adnod yna ar eich ffona symudol, gafon i chi blant, fysa chi'n licio dod i fyny i eistedd yn y ffrynt am bach, a da ni am clywed yr adnod yma. Na fo. Chi. Gael, os na cadar arall. Mae'n braf iawn i'ch gweld chi i gyd y bore yma. So, da ni am wrando ar yr adnod yma. A dwi eisiau chi meddwl beth mae'r adnod yma'n dweud am Dduw. A dwi'n meddwl mae yna 4 peth mae'r adnod yma'n dweud am Dduw, oce? Felly, Psalm 86, adnod 5 gyda'n gilydd. Canys ti o arglwydd, ydwyt dda a maddeigar, ac o fawr dreigaredd i rhai oll a alwant arnat. Mae croeso chi yn y ffrynt neu yn y gynulleidfa. Beth mae'r adnod yna yn dweud wrthyn ni am Dduw? Troi un peth. Neu allach chi rhyw hun, neu pobl ifanc? Mae Duw yn dda. Ydych chi'n cytuno efo hynna? Bod Duw yn dda. Ie, mae Duw yn gwneud pethau yn dda. Pan ydych chi'n gwneud gwaith yn yr ysgol, pan wneud llun o rhywbeth, a'r athro neu athrawes yn dweud bod hwn yn waith da, mae'n dangos bod chi'n gwneud job da yn eich gwaith, yn gwneud y llun, neu gwneud y tasg. A mae Duw hefyd yn dda, oherwydd bod o ddim yn gwneud pethau drwg o gwbl, mae o yn gwbl dda, gwbl pur. Hefyd, mae o'n madda, a mae'n bwysig i ni hefyd maddau pobl yn tyda, mae Duw yn maddeigar. A mae'r adnod yma hefyd bod Duw fawr o dreigaredd i garedd, sef mercy. Trigaredd ydy pan da ni allan gweld rhywun mewn rhyw stad a da ni teimlo drostyn nhw. Da ni eisiau madda nhw, da ni eisiau helpu nhw. A mae'r adnod yma'n dweud bod Duw yn fawr o trigaredd. Rwan ta, chi'n meddwl am funud, be ydy'r peth mwyaf chi wedi gweld erioed? Os da mynd os chi cael llygyd a meddwl, be ydy'r peth mwyaf chi wedi gweld? Peth mwyaf chi wedi gweld llygyd? Da chi'n barod? Wysa mynd tro'r tro yna. Peth wel. Chi bod i allan stadium pêl-droed o'r blaen? Fel do, oedd hwnna'n fawr oedd, yna lot o seddf yna. Allan da chi bod ar mewn i eglwys mawr, cadeirlan a gweld yr adeilad mawr yma. A pan mae'r Beibl yn sôn amdan Duw yn fawr, bod yn fawr i dreigaredd, rili, allwn ni ddim am gyffred hwnnw. Mi oeddwn ni dod â llun o'r planeta. Ia, os gen ti... Mae'r awyr yn fawr yn tydi. A da chi'n gwybod be, os ydych chi'n mynd o amgylch y ddaear, unwaith fysa'n cymryd bron i 2 diwrnod ar y wyren i wneud hynna, unwaith mae'r ddaear yn fawr. A mae'r ysawd yn fawr, mae'r planedau'n fawr, a'r ser yn fawr. Mae'r Beibl dweud wrthon ni bod Duw hefyd yn fawr ei dreigaredd tuag ato ni yn Iesu Grist. Pan da ni ddim yn gwneud mae Duw wedi gofyn bod yn ei dilyn ei gyfreithio fo, be mae o'n dweud a disgwyl ganddo ni wneud. Mae Duw yn gallu maddau ni pan da ni'n galw arno, pan da ni'n troi at Iesu
wastad maint trigaredd Duw tuag ato ni, sef Iesu, hynny bod o'n fawr, bod o'n dal y byd i gyd. Felly, yr adnod yma unwaith eto, cyn i ni droi at Duw mewn gweddi efo'n gilydd. Canis... Sorry, munud bach. Nid o'n ara deg tro yma. Canis ti o arglwydd y dwyt dda a maddeigar ac o fawr drigaredd i rhai oll a alwant arnat. Da iawn chi. Diolch i chi. Yn ôl eistedd, ydych chi eisiau? Felly, da ni am troi at yr arglwydd unwaith eto mewn gweddi. Da ni wedi gweld sôn yn barod lot o bethau ni gofio. Meddwl amdano y gwersylloedd, ymryn y groes, cenhadaeth yn yr Eisteddfod sydd wedi bod, a gymaint o bethau yn y byd hefyd. Felly, dewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein Tad, Nefel, da ni'n diolch i ti am y bore yma. Am y cyfle yma i ddod ger dy fron di mewn addoliad. I ddweud dy fod ti yn dda. Rwy ti'n dda yn dy holl weithredoedd, yn bob dim rwy ti yn ei wneud. Rwy ti'n dda o ran dy fod di. Rwy ti yn gyfiawn ac yn sanctaidd ac yn deg. Felly, da ni'n dod y bore yma unwaith eto fel dy bobl, geisio sôn yn iawn amdana ti. Mae ti yw ein Duw, ti yw ein harweinydd, a ti yw ein hachubydd yn Iesu Grist. Da ni'n diolch y bore yma, dy fod ti yn Dduw sydd yn maddau Dea. Dy fod ti'n Dduw sydd yn fawr dy drigaredd tuag at y blant. Cargwyr wrth i ni feddwl amdan y byd a'r bydysawd, yr holl mawredd y nefoedd arglwydd. Ni all y bydysawd dy gynnwys di. Ac felly, da ni yn dod y bore yma yn wylaidd ac yn ostyngedu i gydnabod dy fawredd di. Ond da ni'n diolch dy fod ti'n Dduw sydd yn ddyrchafedig, yn fendigedig, yn ogoneddus. Rwy ti hefyd yn Dduw sydd yn gwrando arno ni. Felly bore yma, da ni'n diolch dy fod ti'n gwrando ar cri ein calonna pan da ni'n dod ata ti trwy dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n dod unwaith eto fel unigolion, fel pobl, i gyffesu ein peiau ger dy fron di, bod ni wedi pechu, wedi torri dorchmynion di, unwaith eto yr wythnos yma, mewn gair, mewn gweithred, mewn bwriad. Yn wir, da ni wedi sathru dorchmynion sanctaidd di. Diolch i'r galon rylliedig, rwy ti ddim yn gwrthod o Dduw. Da ni'n diolch bod yna maddeuant llawn a rhyfedd a parod yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n diolch amdano fo y bore yma. Da ni'n diolch bod o wedi cyflawni y gyfraith i gyd. Bod o wedi dod i lawr o'r nef, wedi gwisgo ein dynoliaeth ni'n gallu cyddeimlo ni i'r eithaf ac wedi bodloni dy safon berffaith di, fel bod pob un sydd yn credu ynddo fo yn pwyso ar ei aberth mawr o, ei aberth anfeidrol ar y groes, yn derbyn y maddeuant, yn derbyn ti fel ei gwaredwr a'i Dduw. Felly, da ni'n diolch y bore yma am yr arglwydd Iesu, am y maddeuant, am y cariad, am y gobaith tragwyddol sicr sydd ynddo fo. Ac felly, o Dduw, da ni'n gofyn, os gweled i fod yn dda, fydde ti
trwy dy lan ysbryd yn cymhwyso addewidion yr efengil i calonnau bob un o bore yma trwy dy lan ysbryd di. Ac o arglwydd unwaith eto, da ni'n dod ger dyfrondi gyda'n deisyfiadau ni, gyda'r pethau hynny sydd yn, yr amgylchiadau hynny sydd yn pwyso ar ein calonnau a'n meddyliau yr wythnos yma, a'r pethau yna sydd yn effeithio ein hunan, ein teuluoedd ni, ein cymdogion ni, ein gyrfa ni. Da ni'n diolch y bore yma bod ni'n gallu dod a'n beichiau, a'n gofalon ata ti, ac gyflwyno'r cyfan i dy ddwylo da a nerthol di. O Dduw ein tad nefo, da ni'n cyflwyno i ti y bore yma'r cenhadaeth sydd wedi bod dros y mis yma. Da ni'n cyflwyno i ti a ysgyrsiau arglwydd yn yr Eisteddfod, yn y gwersylloedd arglwydd, yn y bala. Da ni'n gofyn arglwydd bendith ar y cyfan. Da ni'n cyflwyno i ti arglwydd yr eglwys yma ym Mangor ac yn gofyn arglwydd dy fendith arweiniad yn ei cenhadaeth bydd yn tystio i'r arglwydd Iesu ac am y cariad rhyfeddol trawsnewidiol sydd ynddo fo. Arglwydd, da ni'n parhau weddio dros ein brodyr a'n chwiorydd ar draws y byd. Y mannau fel Wcrain, yn Manipur, yn y Dwyrain Canol, yn Israel, Gaza, Lebanon a gymaint o fannau eraill yn y byd. Da ni'n gweddio dy fendith ar ein brodyr a'n chwiorydd sydd yn dioddef oherwydd enw Iesu Grist. Da ni'n gofyn felly dy fendith arnyn nhw. Darnefol felly, da ni'n cyflwyno i ti y bore yma'n holl deisyfiadau ger dyfron ac yn ymddiried ein hunan yn llwyr i'ch trigaredd di. Da ni'n gweddio hyn yn enw ac yn hywiant Iesu Grist. Amen. Felly, cau addoli Duw os gwelwch yn nawr ni ganu hemi nesaf ni, sef dwg ni i fyny yr olewydd, lle mae'n heidwad yn yr ardd, chwys fel dafnau gwaed yn disgyn, hyd ei ryddiau hardd. Beth yw'r ymdrech sy'n ei enaid, pam fod hwn sy'n frenu nef, ag o fidiau dwys hydangau yn ei galon nef. Yr emyn yma'n tywys ni i edrych ac i weld a meddwl beth ydy dyfnder cariad Iesu Grist i bob un sy'n ymddiried.
apostol Paul yn egluro yn dechrau i lythyr at yr eglwys yn y Rhufeiniaid. Mae'n cyflwyno y llythyr fel efengyl Duw. Hynny ydi bod y newydd da amdan Duw, Duw wedi cynnwys y newydd da. A mae'r newydd da yn dod o Dduw, mae'n dod gyda'r awdurdod Duw i bywydau ni. Dyn ni'n gweld hynny yn llythyrau eraill, llythyr at y Galatiaid ac Effesiaid. Paul yn bwysleisio mai trwy ffydd yn unig, oherwydd gras yn unig, yn Iesu Grist yn cael ei derbyn yn rhan o deulu Duw. A wedyn, sut dylsyn ni byw yng ngoleuni hynny. So, pan mae Paul yn dweud wrth y Gristnogion i fod yn hynaws, neu cyfeithiad yn garedig, neu yn araf, mae o'n ysgrifennu hynny mewn perthynas ar efengyl. Ac yn wir, mae'r gair yma yn cael ei gyfieithu mewn gwahanol ffyrdd, mewn cyfeithiadau gwahanol. Dyna pan wedi dewis cyfeithiad William Morgan i ddechrau. Mae'n sôn amdan arafwch y Gristion. Ti'n ddim yn golygu llythrennau i ddim am gyns i'r ffilmiau i'r llall yn araf. Mae'n sôn amdan gynwedd cymeriad. Oherwydd, pan da ni yn edrych yn y Beibl amdan arafwch Duw, da ni'n gweld bod hynny wedi gysylltu i drigaredd Duw. Da ni wedi darllen hynny'n barod yn Salm 86, hanes tiradwydd Edwyd dda, amaddeigar. Y gair yn amaddeigar ydy'r un yn cyfeithiad groed o'r hen o llyfr y Salma. Ydy'r un gair yma yn cael ei ddefnyddio gan yr apostol Paul, y perthynas yma rhwng y barodrwydd i fadda i eraill. Cymryd yn ei gweld gymaint ydy maddeuant Duw, arafwch Duw, tuag ato ni pan mae'r arglwydd yn egluro'i hyn i Moses a cenedl Israel yn Exodus 34 yn dweud hyn am yr arglwydd, y Duw trigarog ac raslam araf i ddigio ac aml o trigaredd a gwirionedd. Duw yma, sydd yn sanctaidd, sydd yn gyfiawn, ond yn araf i ddigio yn erbyn echaduriaid i gosbi echad. Yma cariad Duw sydd yn gyfiawn, yn sanctaidd, heb gallu adael y rhai eog yn rhydd, ond eto bod o'n araf tuag ato ni. Rwy'n da ni gweld arafwch Duw yn Iesu Grist yn llyfr Rhufeiniaid yn o'r 5. Eithir yma Duw yn camol ei gariad tuag ato. Olygu da ni na eto yn echaduriaid i Grist farw troson ni. Arafwch Duw tuag ato ni. A yna lle mae'r bywyd Cristnogol, y bywyd Cristnogol, y buchedd Cristnogol yn dechrau'r adnabyddiaeth dwfn yma o ras rhyfedd Duw tuag ato ni. Mae hynna'n bwysig yn y bywyd Cristnogol. Os da ni'n cymeryd alla delwedd o byd meddyginiaeth, lle rhai o'n chi yn y byd, hwnnw y byd meddygol, ydych chi'n gweld pa mor bwysig ydy'r diagnosis. Llall meddyg gweld yn arwynebol felly, o fi allan yn gallu gweld sut mae person yn weithio yn eisiau profion pellach i weld a dirnad beth yw'r cyflwr. Ac yn yr un modd mae'r apostol Paul yn arwain y Gristion i weld fath o diagnosis o'r galon Cristnogol sydd yn effeithio ein bywyd bob dydd ni. Ein gallu os ydych chi fod yn hynaws efo'n gilydd, yn araf, yn barod i fadda gyda'r gilydd. Dyn ni'n gweld hynny yn y trydydd benod bod yna ddau egwn os ydych chi. Ar yr un ochr, y tuedd yma tuag at ddeddfoldeb.
deddfoldeb, a dwi'n siŵr be sy'n dod i'ch meddwl chi pan da chi'n clywed y gair yma, deddfoldeb, legalism. Ella un diffiniad all chi ddweud ydy y cred bod ni'n gallu cyrraedd y safon dim ond i drio ddigon caled. Felly, da ni'n gweld bod yna berthynas agos iawn rhwng ymdrech a llwyddiant. A da ni'n gweld hynny yn mywyd yr apostol Paul. Mae Paul yn sôn bod ganddo fo achos i ymddiried neu'n ffrostio yn y cnawd. Oedd Paul, oedd un o'r Pharisëau, oedd o'n frwd yn ceisio cadw gorchmynion Duw. Eto, pan mae'n dod wyneb yn wyneb â Iesu Grist, mae'n gweld bod hyd yn oed yn gyfiawnder gorau o fel canachau bydron ger bron Duw. Eithir y pethau oedd elw i ni, y rhai hynny a gyfrifais i yn golled enwi Crist. Wrth gwrs, mae deddfoldeb yn gallu cymeryd llawer o ffurfau gwahanol. Ella da ni'n gallu meddwl am deddfoldeb crefyddol heddiw, ella da ni'n meddwl amdano pobl i mynd i ryw addoldy, mewn siwt a tei yn reit regimented felly. Pobl beddol iawn, felly pobl dwys iawn. Ond y realiti ydy, mae'n gallu effeithio bob un ohono ni. Mae'n siŵr bod nifer ohonoch chi wedi bod yn gwylio gemau Olympaidd, neu rhai gemau Olympaidd dros wythnosau diwetha yma. Ac mae yna un gaplan yn gweithio gyda rhai o'r ffactwyr mwyaf enwog. Mae'n gweithio gyda rhai yma sydd wedi fatha treinio mor galad yn eu corff i gyrraedd yr Olympics. A mae'n dweud gymaint sut mae'r efengyl yn newydd da iddyn nhw. Oedd nhw wedi bod yn gweithio mor galad i cyrraedd y safon yma. Mae'n gymaint o ryddhad yn nhw'n gweld bod yr efengyl, a dwi'n gwybio, the gospel is the antidote to performance-based identity. The gospel is the antidote to performance-based identity. Ac eto, mae hynna'n gallu effeithio ni yn ein gyrfa ni, yn gweithio'n galad i gyrraedd ryw swydd penodol, sy'n gallu effeithio ein diddordeba ni, beth bynnag, yw'r hyn bod ni'n gweld ein identity yn y pethau yna. Ond mae'r efengyl yn dweud bod rhaid i ni gweld ein identity ni, bod Duw ni yn ymhyfredu ynddo ni unig oherwydd beth mae Crist wedi wneud troson ar y groes. Mae'n impwr enwog Eric Liddell, ddaru gystadlu yn y gemau Olympaidd yn Paris yn 1924, oedd yn gwrthod rhedeg ar y sabot felly, y ras 100 metr, ac oedd yn ffermyn i ennill y ras yna. Ond yma'n penderfynu i redeg mewn ras gwahanol y 400 metr yn tair yn ennill yr medelau yn llwyddo yn ei gamp a wedyn yn dychwelyd i China i fod yn cynhadwr. A mae'n ddiddorol eleni bod yna wraig Sydney McLaughlin Lebron, a wedi hynny'n gywir wedi ennill air yn y hurdles 400 metr a hi'n dweud hyn. So whenever I step on the track, it's always the prayer of God. Let me be the vessel which you're glorified, whatever the result is. Yr efengyl yn ein rhyddhau ni i wasanaethu Duw. Wel, deddfoldeb yn gallu cymeryd llawer o wahanol ffyrdd, ond mae cofio arafwch Duw tuag at ni yn rhyddhau ni o hynny. Mae'n hefyd yn rhyddhau ni o y tuedd arall o hunan lywodraeth i wneud pethau y ffordd da ni eisiau gwneud nhw, i wneud y penderfyniadau yna'r hyn sy'n gwneud ni yn hapus. Dyn gweld bod hynny yn gallu bod yn broblem yn fawr i bobl eisiau gweithio allan beth sy'n gwneud ni'n hapus yn y byd yma. Ac mae'n ddiddorol yn Testament Newydd, mae gair yma am hynawsedd arafwch, pan eich ydych chi'n cyfieithu, gair yma'n cael ei ddefnyddio i ysgrifio 2 ddyn gwahanol. Un ydy
rhaglaw Rhufeinig a llall ydy'r arglwydd Iesu Grist. Ac mi oedd rhaglaw Rhufeinig Antigonus Felix, oedd o'n rhaglaw yn Judea. Da chi'n cofio pan oedd yr apostol Paul cael ei garcharu yn ei ddal yn Caesarea am 2 blynedd. Wel, mae Iddewon oedd yn hapus efo Paul yn gyhoeddi yr efengyl. Mae'n apelio at y rhaglaw i fynd â fo yn ôl i Jerusalem. Ac eto apelio at hynawsedd Felix. Ond os ydych chi'n edrych ar eich ffona symudol roed ar Google Antigonus Felix, ydych chi'n gweld bod o ddim yn person arglwydd a gwbl. Mae hyd yn oed y lluniau ohono fo yn reit sobor felly. Oedd o'n adnabyddus yn fod yn reit greulon efo rhai o'r Iddewon ac yn person reit barus. Mae Josephus yn sôn amdano fo yn gweithredu'n hunanol iawn ac yn barod i twyllio pobl. Ond mae yna hynawsedd dwyfol a mae'r hynawsedd yma yn rhywbeth sydd ddim yn newid. Mae o'n gadael sef hynawsedd yr arglwydd Iesu Grist. A dyma yr un sy'n dangos i ni arafwch, cymeriad sigaredd, yn dangos adfwyder rhyfeddol yn berson. Da ni'n gweld hynny sut mae Iesu Grist, mae'n adfer Pedr ar ôl i Pedr gwadu yr arglwydd Iesu. Mae Iesu yn adfer ac yn cymeryd Pedr yn ôl bod Pedr wedi wrthod o felly. A'r un modd efo'r wraig o Samaria, fysa llawer o rabbis hunan-barchus ddim yn siarad efo'r wraig yma. Mae Iesu yn ymddiddanegu ac yn egluro mai fod ydy'r Mesia. Neu Iesu yn galw Saceus i lawr. Yr un yma oedd yn adnabyddus o fod yn dreth dalwch yn dangos trigaredd wrtho fo. A mae'r adnod yna yn Mathew 12 yn dyfynu o Eseia wrth cyfeirio amdano Iesu Grist. Ni ddiffydd llun yn mygu, a llun yma ydy fatha canwyll. Mae'n bron yn mynd allan, mae'n mygu, mae'n bron yn mynd allan, ond tydi Iesu ddim yn gadael o'r llun mynd allan. Mae'n ail danio fo gyda'r gariad o dyna'r enw gan eisiau bod ar ein calonna. A weithiau mae'r gair yma am arafwch, mae e hefyd yn cael ei gyfrysu gyda gair arall, Christos, sy'n wahanol i Christos felly, a mae hwn yn cyfeirio at yr hynawsedd ymarferol bwriadol yma. Mae wedi cael ei wneud i gyflawni pethau penodol mewn gwaith neu'n gyrfa. Dyma fath o hynawsedd mae'r arglwydd yn ein galw ni i rannu ynddo. Hynawsedd yr arglwydd Iesu Grist. Ond da ni'n bod i gadw y hynawsedd yma ein hunan, ond i wneud yn hysbys i bob un, i bawb. Da ni wedi guddio yr arafwch yma. Yna rhai hynny allan o ran personoliaeth, i bach yn fwy dawel, ond da ni'n gweld sut mae cymeriad yr arglwydd Iesu yma, balans perffaith mewn cymeriad Iesu yma. Mae arglwydd Iesu yn barod i siarad allan, i gyhoeddi, siarad i terfawedd mawr, hefyd efo unigolion yn barod i fynd yn gyhoeddus, ond hefyd i wneud llun hyn i fod i draed da. Ac yn yr un modd, mae'r arglwydd neu hannog ni i wneud ein arafwch, ein hynawsedd yn hysbys yn ein plith ni gyda'n gilydd boed fel eglwys ac hefyd i bob dyn mewn hyn yn hysbys. Mae'n dweud bod dros y byd i gyd, mae yna cwmnïa i gyd yn gwario dros 674 biliwn ar hysbysebion
i wneud ei nwyddfa neu ei gwasanaethau nhw yn hysbys i bobl. 674 biliwn ar draws y byd sy'n gallu rhaenyddiad lot o bethau gwahanol. Y holl ymdrech yma i hysbysebu. Yn yr un modd, trwy sigaredd yr arglwydd, trwy cymorth yr arglwydd, mae'r arglwydd yn ei galw ni i wneud hynawsedd yr arglwydd yn gyhoeddus yn ein plith. Yn gyhoeddus pan dyn ni allan y byd, roedd yn siopa ni, yn yr ysgol, a'r gwersyll, yn ei gwaith. Beth am ein teuluoedd ni. Ydych chi'n brawd neu chwaer, ydych chi'n hynaws, yn garedig efo nhw. Neu ydych chi'n yn parchu rhieni yn caru ein plant a gŵr a gwraig. Ni'n dangos yr addwynder yma, tynerwch yma gyda'r gilydd. Ond hefyd, hynna bwysig yn ein teulu bod ni'n dangos yr addwynder yma i'n gilydd. Ond hefyd, mae'r cyfarwyddiad yma yn dod i'w cyd-destun yr eglwys. Da ni'n clywed yn dechrau'r penod sut mae yna Eulodias a Syntyche, dwy wraig oedd wedi llyfurio gyda'r apostol Paul, bod nhw wedi llyfurio efo'r apostol Paul, bod nhw wedi syrthio allan. Ac mae'r arglwydd yn annog y Cristnogion yna i fod ar un meddwl. Yr un meddwl ar arglwydd Iesu Grist, foedd yn enyn y gogoniant, eto gwybod di brisio i hyn, cymeryd arno ei hun, agwedd gwas. Da ni ddim i mynnu i'n ffordd ni ein hunan ni, mynnu cydnabyddiaeth ni, ond mae'n llafur ni yn eglwys yn deillio allan y profiad dwfn yma o addwynder Crist. A'r peryg ydy bod ni'n gallu yn ei wneud â'n gilydd, yn gallu meddwl mai ni sydd yn pia y gwaith Dyw. Ond mewn gwirionedd, Dyw pia o'i gyd. Mae'n dweud yn llyfr y salma, eiddo'r arglwydd, y ddeiar, a'i chyflawnder, y byd ac a breswylia yno. Byd i gyd, a pawb sy'n breswylio yno, mae o Dduw sydd yn eiddo fo. Ac yn yr un modd felly, os mae Dyw yn eiddo fi a popeth sydd yn eiddo i fi, wel mae gan fo hawl i gwasanaeth paro. Felly addwynder yn gilydd fel cyd Gristnogion. Addwynder tuag at swyddogion. Gweld hynny cyntaf Thessaloniaid 5:13 a gwneud cyfri mawr ohonynt gan cariad mwyn ei gwaith, byddwch anafeddus yn eich plith eich hunain. Os mae'r arglwydd Iesu wedi caru ni yn y ffasiwn modd, bod wedi marw trostre ni ar y groes, bod yma braint i ddangos y hynawsedd yma i'n gilydd. Ac i ddiweddu i ni gloi, y mae'r arglwydd yn agos. Os ydych chi weld gwrs, mae hynny ar un agwedd yn cyfeirio at ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu. Ni'n gweld sut mae Iesu yn cyflawni holl y proffwydoliaethau yr Hen Testament yn wneud ei ddyfodiad cyntaf yn yw'r ffordd arbennig iawn. Mae'r Beibl hefyd yn sôn am ddiwrnod pan fydd yr arglwydd Iesu yn dod yn ôl, os ydych chi. Cael ei cyfeiriatio fel dydd mawr ac eglur yr arglwydd pan fydd y pethau dirgel yn cael ei cyhoeddi, pan fydd yr arglwydd Iesu yn gwahanu rhwng y defaid a'r geir. Defaid ei bobl o'n mynd i bywyd rhagwyddol fendigedig a'r geir rhai sy'n norith o grefydd i ddisgwyl rhagwyddol. A mae hynna yn sodor iawn yn meddwl yn oleini tragwyddoldeb. Ond hefyd, mae yna agwedd arall gyda'r adrodd yna, fi'n meddwl sydd yn fwy amlwg yn y cyd-destun yma, bod yr arglwydd yn agos i'w bobl. Does na ddim ma da ni'n gallu ffoi oddi wrtho. Pan da ni'n dod
i'r bywyd. Ni'n dod i trystio'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r ysbryd gan yn dod i hailenni ni ac yswylio ynddo ni ac os ni'n byw gyda'n gilydd ac yn wneud â'n gilydd ymoleini hynny cymdeithas ysbrydol sy'n bodoli sy'n sefydlu rhwng pobl yr arglwydd. Boed i ni felly trwy ras o cael helpu felly i ddangos y penawsedd yna mae Crist wedi i ddangos i'n gilydd. Mae'r arglwydd yn agos, mae'n agos i'n bobl, mae'n agos yn bob man. Boed i ni'n gwneud hynny i'w gogolion eto. Chi weddio hyd wedi. Arglwydd, da ni'n diolch i ti y bore yma am dy air di. Dwi'n diolch i ti y bore yma am dy penawsedd di, dy fawr trigaredd di tuag ato ni yn Iesu Grist. A da ni'n confesu weithiau mae'n gallu bod yn anodd i cael ymlaen efo pobl. Da ni'n gofyn arglwydd am y gymorth di i weld Iesu Grist, i weld y ffordd o wedi dod i lawr i'r byd yma'n cymeryd arno agwedd gwas. A dwi'n ti arglwydd trwy dysbryd i'n helpu ni i fod yn hynaws i'n gilydd clod i cenni. Amen. Wedi gyda'n hyn ola. Eglwys bob gwisg arfogaeth di, gwrando alwad Crist ei ben, rhai o'i gwan sy'n awr y gyrfa hi, cryfder Duw sy'n erthu fyddi. Amen.
Roedd y glas gyda'n gilydd. Byddedi glas. Sef agwyd i Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bydd y ddiwrnod yr awr hon, hyd byth, a